Сеген көл ортас колата кебе улугар эбен талын предметин берер бир ухук сетер кыгырттан бирдестиреп. Кыгагаяк саннах ускулага ону этнокологически хайсканан итер үйретер. Сеген көл ортас колата бүхүлеги чапдигерди көгордуу чатчитнен кен кабаннах үлени үйтер. Биология институтун у биологической ресурсаларын департаментин кытта договардаган жукускай курат ботанической садыттан атастахык бүгітнан үнгестері қалдыран оскола аранжереетігар нехилек ботанической садыгар көх үнай арахын олартулар. Манна баллар әмдәх декоративнай сәтәх үнайлар отаннуах бастар. Аранжерее уна ботанической сад сеген көл нехилегін осколатын кен туттулары болар. Әлбәх үнайны ағыламбыт. Бо оскола бут ботанический садыгар, ону таханан нехилек битигер көгөрдүүлөтин толору уппут. Уанна саңа көрүүлөрү туппут, бу ботанический сапут көрүүтүн эме туда быйыл саңаттыбыт, ону таханан бөлөк эгер улусталар бутунан эме саңа көрүүлөрү оңортоо турду. Этноэкологическая хайсханы серге оғылыру айар байырнай патриотической этхан өттіне сайындарыгы болғымды орғылар. Осколы хинан сеттуын сылдартан сағылан бокса сексиета өгіз кенчәрі чаты спортқа ұғуйды. Арастағымнақ күрхтегелер чемпиондарын итен тағарды. Бүгінгі күнгі сексияға олуын ғыстығын ұтутчағы жарықтанар. Осколы сеттуын екі өріне чатыттен аңары кереді. Спортсмендер бұйылғы республиканскай күрақтығыларға кемейлі білімнен әлілер. Бұйы кітінші оғын ісіллаққа Жекускайдағы республиканскай специализируына школыға филиал болан кейді біт. Неғынан республика бұдыттан ұлыған күйіс көмі өйбіл бар бұл оға спорда сайдарын тұғығыр дейін. Бұқұрдық сеген көл ағаяқ ақсаннақ ұсқолатығыр оға өрақ білей, сер майғы, экологическа культура, түрі тұл, әт қан өттіні сәйдергір тоқ бар ұслуы бия ұңғылуыд. Туяры Кукрева, Василий Федоров, Сақат Левинеті, Кебәйі.